Ita sei di'ak liután, ita iha membru asosiasaun ne'ebé maka la'ós de'it iha Dili, maibé iha munisípiu mós. Tanba alende agora, feto jurista la'ós de'it ne'ebé mak tuur iha, tama iha membru asosiasaun ne'e, la'ós de'it iha Dili, maibé iha munisípiu mós iha. Ok, bom dia, boa tarde, boa noite ba maluk sira hotu, liuliu ona maluk joven timoroan tomak ne'ebé iha rai-liur no mós iha rai-laran. Fila fali mai iha JPF Podcast Studio. So, iha ne'e ohin, ita-nia sesaun, ita iha ona ita-nia fatin, ita-nia prezidente, ita-nia doutora Ediana, prezidente husi Asosiasaun Feto Jurista Timor-Leste nian. Entaun, ita dada lia hamutuk ho nia de'it diretamente. Doutora, di'ak ka lae? Sin, boa tarde, bom dia. Bom dia, boa noite. Boa noite. Ami toman ida-ne'e para ita-nia kolega sira balun iha liur mós bele adapta bem. Adapta. Ya, graças a Deus, ha'u di'ak. Ya, agradese tanba bele hetan konvite husi mana Juvita, bele mai to'o iha estúdiu ida-ne'e, atu dada lia uitoan kona-ba Asosiasaun Feto Jurista ne'ebé mak foin lalais harii, i agradese ba tempu ida agora, agora tanba ita bele dada lia uitoan mak ne'e. Ok, no, iha futuru mós ita sei dada lia nafatin. Agradese karik sei kontinua. Ok, entaun foin lalais ita iha lansamentu boot ida, ita-nia lansamentu ne'e mós hetan atensaun barak husi ita-nia jurista senior sira, ke ita sente ne'e orgullu atu timoroan, feto timoroan, foin-sa'e sira bele adapta, ka bele apar mós iha hanesan asuntu justisa ninian. Sin, sin. Entaun lansamentu foin lalais nia la'o oinsá? Ita ko'alia kona-ba lansamentu foin lalais ne'ebé realiza iha dia 14 de maio, iha muzeu. Ida-ne'e, inisiativa ida-ne'e, planu ida-ne'e mai husi membru asosiada hotu, iha órgaun tolu ne'e, membru estrutura, i alende mós, apoiu ida-ne'e hakarak tebes liuhusi feto jurista sira hakarak atu hatudu ba ita-nia maluk foin-sa'e, no mós maluk feto sira ne'ebé feto jurista, alende jurista foin-sa'e, mós feto jurista sira ne'ebé junior, atu sira mós tama iha ka envolve, ka sai membru hotu ba iha asosiasaun, entaun liuhusi lansamentu, oinsá atu hatudu katak iha asosiasaun ne'ebé mak bele eziste iha Timor-Leste. Tanba foin primeira vez, loos, loos, asosiasaun ida ne'ebé harii husi feto de'it, feto maibé feto jurista. Alende de feto jurista, fiar katak liuhusi apoiu sira husi parte balun, entaun liuhusi ida-ne'e maka ita asosiasaun hasai ninia konvite i konvida husi parte entidade públiku, husi órgaun judisiáriu, husi entidade públiku, instituisaun governu, organizasaun sivíl i parte ne'ebé relevante duni atu nune'e sira bele hatene no ezisténsia husi AFJTL nian katak iha duni AFJTL ne'ebé mak sei mai ho ninia misaun, ninia vizaun, ho ninia valór ne'ebé maka bele serve duni atu iha duni iha Timor. Tanba foin primeira vez. Ya, parabéns, parabéns ba membru asosiasaun sira hotu ne'ebé karik haree hela. Ita-boot sira-nia servisu maka'as, ikus mai lansa duni. Lansa. Para be formalmente ita-nia asosiasaun legál iha duni Timor. No nia vizaun, misaun espesífiku ka jerál sira, oinsá iha asosiasaun? Husi ninia misaun maka hanesan atu hakbiit feto jurista. Atu hakbiit feto jurista. Oinsá atu promove sira liuhusi partisipasaun ba sistema justisa, hametin sira-nia kapasidade, ida-ne'e importante tebes atu feto jurista Timor atu hatene ida-ne'e. I ninia vizaun mak hanesan feto jurista sira tenke partisipa iha igualdade no sistema justisa iha Timor-Leste. I no mós hanesan oportunidade ida hodi kontribui ba kondisaun igualdade no sistema justisa iha Timor-Leste. Ba liuliu ba feto sira. Sin, i ida-ne'e mós ita bele dehan vizaun husi asosiasaun nian mak hanesan sai nu'udar instrumentu ida transformasaun ba iha sistema justisa katak feto forte, i justisa tenke forte. Loos, loos, loos. Entaun, iha, ita bele hatene asosiasaun antes estabelese iha estudu viabilidade ruma no oinsá asosiasaun agora deskobre ka hatene problema justisa ba feto sira iha Timor ne'e oinsá, haree husi koridór oinsá mak ita bele konsege motivasaun ida kle'an atu bele estabelese Asosiasaun Jurista Feto Timor. Ita haree kona-ba ida-ne'e tanba ita-nia feto jurista sira barak ne'ebé maka ladún iha kapasidade, la'ós dehan ladún iha kapasidade, lae. Karik menus, menus informasaun, menus husi informasaun. Entaun, tanba ida-ne'e maka iha inisiativa duni hakarak atu harii, i atu nune'e bele kombina ita-nia feto jurista sira atu sira bele hola parte, ho nune'e bele fahe informasaun ba sira, atu sira bele hatene kona-ba feto nia direitu mak hanesan saida, entaun sira bele hatene. Liuliu direitu atu asesu ba justisa. Liuliu asesu ba justisa, i tanba ita haree Timor, ita observa beibeik, la'ós ne'e, ita haree realidade akontese, feto ninia númeru ne'ebé mak ladún hanesan ho mane. Sempre mane mak iha númeru igualdade de jéneru ne'e la. Ida-ne'e. La, tanba feto, ita bele dehan, dala ruma bele dehan feto dehan, dala ruma dehan menus husi kapasidade, tuir ema nia interpretasaun, maibé ita bele dehan katak feto mós bele, la'ós dehan mane de'it, maibé feto mós iha direitu atu kontribui ba dezenvolvimentu nasaun Timor-Leste ida-ne'e hamutuk ho mane. Ya, feto bele duni, feto bele duni konsege lori be situasaun oin-oin, na kontribui hahú husi família, ne'e? Sin, hahú husi família. Moris família, moris iha kultura, iha ekonomia nia laran, no mós iha profisaun hotu. Ya, ya. Ida-ne'e importante. Tanba labele dehan nia feto, tanba ita agora moris ho globalizasaun ida ne'ebé modernu tebes, i agora tinan 2022 ona. Entaun, oinsá mudansa, iha dalan ona, oinsá atu hatutan dalan ida-ne'e, atu loke dalan ida-ne'e, atu nune'e feto sira bele hetan númeru ne'ebé maka di'ak hanesan ho mane, la'ós dehan mane de'it mak iha kapasidade, maibé feto mós bele. Feto mós bele, i feto iha kapasidade di'ak hotu. Feto forte, justisa forte. Justisa forte, ida-ne'e tenke. Ba oin tenke kontinua i mantein apoiu malu entre feto jurista sira. Ok. So, ida-ne'e mak razaun tanbasá maka asosiasaun ne'e eziste. Atu bele fó asisténsia, fó informasaun, fó apoiu, atu bele hadi'a sistema justisa ba feto sira iha Timor. Ya, entaun dehan kolega sira ne'ebé maka akompaña hela, liuliu ha'u-nia kolega maluk joven feto sira ne'ebé akompaña hela diskusaun ne'e, bele tau atensaun, tau ita-boot sira-nia ajenda, atu bele halo konsultasaun ruma ho asosiasaun iha kualkér momentu. Ita ninia prezidente asosiasaun maka ne'e, orsida bele mós haree iha, ami bele tau mós informasaun iha ami ninia deskrisaun. Ou interese sira ne'ebé mak iha remata iha estudu de direitu, interese atu sai membru, sei bele ka lae? Ok, ita liga ba iha oinsá feto jurista sira atu sai membru. Sai membru ba iha asosiasaun. Asosiasaun mak kritériu ne'ebé mak atu sai membru, mak hanesan tuir ninia misaun ne'ebé mak ohin ha'u temi tiha ona. Primeiru atu hakarak nia atu asegura no atrai partisipasaun liuhusi bele fahe matenek ba malu, no formasaun, kontribui ba hakerek dokumentu ruma. I tuirmai atu sai hanesan membru ba iha asosiasaun, mak nia tenke lisensiada de direitu. Nia tenke lisensiada de direitu. I identifika an nu'udar feto, nasionalidade Timor-Leste, bele hela iha rai-liur, ou bele hela iha rai-laran, nasionalidade Timor-Leste. Agora, ita liga mós karik iha ema estranjeiru ruma ne'ebé mak ema área direitu, feto jurista área direitu, maibé nia ema estranjeiru, nia bele hela iha Timor, nia bele sai membru. Nia bele sai, liuhusi kritériu, nia bele preenxe formuláriu, entaun nia bele sai membru ba iha asosiasaun. Ok, ok. So, ok. Maibé tenke área direitu duni. Ya, tenke direitu duni. Sin, entaun kritéria sira mak hanesan ohin ne'e. So, ita-boot sira, kolega sira karik sente katak ita-boot sira faz parte iha kritéria ne'e, bele aproxima, sai membru, estuda hamutuk, aprende hamutuk, luta hamutuk ba direitu feto nian, liuliu ba asesu justisa. Asesu ba justisa. Agora, ita ha'u bele hato'o, iya. Bele, bele. À vontade. Ba membru sira ne'ebé hakarak iha oras agora daudaun partisipa hela iha dada lia ida-ne'e, iha diskusaun ida-ne'e, karik hakarak atu hatene klaru liután kona-ba oinsá atu sai membru i atu tuur iha estrutura, tanba ami iha ami-nia asosiasaun ne'e iha divizaun ona, iha divizaun ona, iha ami órgaun tolu, aleinde ne'e iha órgaun tolu, ami mós forma ami-nia, kria ami-nia komité neen. Entaun iha membru asosiasaun ne'ebé mak foun, foin mak hakarak atu sai membru, nia bele tama iha komité sira-ne'e. Komité sira-ne'e. Nia bele tama, maibé wainhira atu tama iha komité, ami mós iha, ami-nia asosiasaun iha mós atu kontribui ba iuran. Iuran. Ami-nia kota. Ida-ne'e, ba membru foun sira ne'ebé hakarak atu tama, bele tama, preenxe formuláriu, i depois ne'e ami invite ami-nia grupu, iha ami-nia Facebook, iha ami-nia email mós iha, entaun ida-ne'e, liuhusi ami-nia Yuran mak ami hatete ona katak, ha'u hato'o ona katak ami sei feto servisu-na'in, nia sei selu nia yuran ho 20 dólar. Oke. Ida ne'ebé mak sei seidauk servisu, nia ho 5 dólar, selu yuran 5 dólar. No, ita uza osan ne'e ba saida? Ida-ne'e kada 1 anu. Oh, 1 anu mak, kada 1 anu membru asosiasaun ne'ebé mak servisu-na'in selu 20, ida ne'ebé mak la servisu selu 5, i ida ne'ebé mak foin mak finalista, hanesan ita konsidera estudante. Estudante. Entaun, nia depende nia atu fó hira. Oke. Lae, ne'e 1 dólar mós bele, 50 centavos mós bele, oke. La obriga. Oke. Ida-ne'e depende nia fó ninia kontribuisaun ba kuota. Agora, liga ho ohin ita-nia dehan katak kuota ida-ne'e atu utiliza ba saida. Utiliza ba saida. Entaun, AFJTL iha atividade. Oke. Entaun, liuhusi atividade sira-ne'e, ita mós tenke iha ita-nia kuota atu asegura. Se bainhira iha asosiasaun ida, iha, ita la iha ita-nia yuran, ita-nia kuota ne'e rasik, entaun ita atu bele dezenvolve buat ruma, i atu hasa'e kapasidade feto jurista sira liuhusi formasaun. Ida-ne'e tenke presiza duni, iha buat ne'ebé ita presiza atu gastu, karik ita bele asegura ida-ne'e. Administrasaun, asegura administrasaun. Asegura administrasaun iha asosiasaun feto jurista nian. Loos, loos, loos. Sin. Oke, no, entaun ne'e signifika katak estudante sira bele, liuliu finalista sira husi fakuldade, área direitu. Área direitu. Bele UNTL, bele UNDIL, bele UNPAZ, ne'ebé de'it. So, ita dehan katak estranjeiru, blá, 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 blá. Nia hela Timor, bele, nia hela rai-liur, labele. Kolega sira, aproveita momentu, ita bele aprende sistema justisa hamutuk ho Asosiasaun Feto Jurista Timor-Leste. Interesante tebetebes. Entaun agora daudaun ne'e membru hamutuk hira karik? Agora daudaun 100 e tal ona. 100 e tal ona. Oke. No asosiasaun iha planu atu hetan membru hira? La iha limitasaun. La iha limitasaun. Barak liután, di'ak liután. Barak liután, di'ak liután. Se barak liután ne'e, oinsá ita bele kontrola? Ne'e, se nia tama iha komité sira, no oinsá ita bele kontrola? Tanba hanesan ne'e, ita se di'ak liután, ita iha membru asosiasaun ne'ebé maka la'ós de'it iha Dili, maibé iha munisípiu mós. Tanba alende agora, feto jurista la'ós de'it iha, ne'ebé mak tuur iha, tama iha membru asosiasaun ne'e, la'ós de'it iha Dili, maibé iha munisípiu mós iha. Iha Aileu, Baucau, Viqueque, Lospalos, Oekusi mós iha. Oke. So ita mós iha formasaun, ya? Fó treinamentu ba membru hotu-hotu ka, ba de'it husi membru sira ba iha komunidade? Atividade, oh, hanesan atividade tuirmai ne'e saida? Ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan katak AFJTL sei iha ninia atividade formasaun, ida mak hanesan formasaun, oinsá, iha ami-nia misaun katak atu promove feto jurista sira, hakbiit feto jurista sira, entaun liuhusi formasaun, oinsá ita atu promove ka hatama sira, oh, envolve sira iha formasaun nia laran liga ho lian portugés, atu sira bele aprende, formasaun ba iha lian portugés, i alende mós iha matéria jurídikas balu, ne'ebé maka feto jurista sira presiza atu hatene, aprende liuhusi formasaun. Ida-ne'e atividade ida ne'ebé maka AFJTL iha atu hala'o ida-ne'e. Entaun, ne'e portugés jurídiku, ita aprende portugés jurídiku. Iha língua atu oinsá atu bele ko'alia, tanba feto jurista, i tenke hatene portugés, lian portugés, klaru. Dala ruma iha barak feto jurista, ita la'ós dehan ita menus liuhusi língua, entaun presiza atu hasa'e sira-nia, hametin sira-nia kapasidade ba iha língua. Doutora, ita rua pratika portugés, portugés jurídiku ita la. É isso, é isso. Isso. Oke, prontu. Ya, ne'e interesante loos, asosiasaun ne'e foin lalais mós ita haree ita-nia reasaun husi jurista feto senior sira mós forte tebetebes. Oinsá momentu ne'e, depois de asosiasaun estabelese, lansa, doutora ho nia ekipa hetan apresiasaun seluk husi ita-nia instituisaun sira hanesan instituisaun jurídiku sira iha Timor, ou karik hetan apresiasaun husi senior sira, depois mai iha ona enkontru ruma atu sira bele fó apoiu ka, oinsá? Ya. Liuhusi ita-nia lansamentu foin lalais ne'ebé realiza tiha ona, iha ita-nia feto jurista sira, husi feto jurista junior sira, sira haree husi primeiru aspetu, primeiru mak sira hakarak atu apoiu másimu ba formasaun sira, buat sira-ne'e. Formasaun, atu fahe sira-nia esperiénsia, oinsá atu feto jurista sira ne'ebé mak foin sai, atu bele hatene, tanba ita bele dehan katak sira jurista ne'ebé junior. Entaun, oinsá sira atu fahe sira-nia esperiénsia, sira-nia matenek, atu nune'e ha'u metin liután kapasidade husi jurista foin-sa'e sira. Tanba Asosiasaun Feto Jurista la'ós haree de'it ba feto foin-sa'e, maibé haree mós, iha mós feto jurista ne'ebé mak senior ka junior. Entaun, kona-ba atu fó apoiu ka enkontru ruma ida-ne'e, ita foin mak lansa, entaun iha ona, hanoin ona husi ita-nia jurista junior sira, sira mós hakarak atu apoiu ita hanesan ohin ita temi ona, ita ko'alia ona. Entaun ita hein, karik ba oin ita bele hetan apoiu ida ne'ebé maka kontribui, apoiu no liuhusi formasaun, ka enkontru, oinsá atu dalan, iha ne'e, dalan ne'ebé maka di'ak ka ba AFJTL atu halo, ba oin hamutuk ho sira, hetan tulun husi esperiénsia sira ne'ebé mak sira iha. Entaun, ida-ne'e ita sei hetan, tanba ita foin mak hahú. Ita foin hahú lansa, entaun ita fiar katak sei hetan, ita sei hetan belun oioin husi parte relevante sira atu husu apoiu ka AFJTL ninia esperiénsia balun ne'ebé maka AFJTL sei. Ya. So, asosiasaun mós iha bele fó asisténsia ba ita-nia feto maluk sira ne'ebé maka sai vítima ba iha kualkér violasaun. Para sira bele hetan sira-nia direitu ba iha justisa, liuhusi membru sira ne'ebé mak ativu iha munisípiu, tantu iha Dili, fó direitu asisténsia ne'e ka lae iha futuru? Oke, di'ak, iha futuru se ita liga ba asisténsia legál nian, oinsá atu apoiu ita-nia feto maluk sira ne'ebé mak hetan kazu sira, entaun bele hetan asaun ruma husi ema seluk. Feto jurista iha mós ninia komité lae? Komité ne'ebé maka advogada. Oh, oke, oke. Parte advogada nian ne'ebé maka sei hamriik no apoiu. Oke. Entaun sira komité ida ne'ebé maka tuur iha komité ba advogada nian. Oke, oke. Entaun sira mak sei hamriik no apoiu. Liga ho feto jurista sira ne'ebé mak sei iha munisípiu i se karik. Oke. Ida-ne'e ba oin, Ne'e apoiu gratuita ka lae ba ita-nia kolega? Ida-ne'e solidariedade. Solidariedade, entaun di'ak. Oke, ne'e para ita-nia kolega feto sira bele hatene tanba dala ruma iha Timor ne'e, ita asiste beibeik, ita akompaña beibeik, ke ita-nia feto maluk sira dala barak hetan asaltasaun seksuál, kualkér forma de violénsia, diskriminasaun ne'e akontese barak iha ita-nia matan laran, ita-nia komunidade. No dala ruma ita feto sira ne'ebé mak haree, ladún, la brani ou ladún iha korajen atu bele kontinua hanesan fó informasaun ba asosiasaun ka, fó informasaun ba uma-maun ka, ladún iha konsiénsia ida-ne'e. Entaun, ne'e dala ruma mós menus informasaun. Sira atu bá ne'ebé no oinsá atu fó informasaun ida-ne'e. Entaun ne'e di'ak loos se asosiasaun bele iha komité advogadus, advogadas, depois para bele fasilita, bele fó informasaun, fahe informasaun ba sira. Iya, fó asisténsia ne'e di'ak loos. Ba sosiedade sira atu sira bele hatene, feto mós iha direitu. Karik hetan violasaun ruma iha ne'ebé de'it. Iha ne'ebé de'it, sira bele konsulta iha asosiasaun, tanba asosiasaun iha komité neen kedan ne'ebé maka iha ninia servisu ida-ida. Entaun, se ba feto ne'ebé mak hetan violasaun, entaun iha komité ida ne'ebé mak sei haree, fiar katak asosiasaun bele fó apoiu másimu. Apoiu másimu ba feto, ita-nia feto maluk sira ne'ebé iha sosiedade. Oke, entaun ita hemu lai buat ida, buat ne'e di'ak tebetebes, ai-moruk nutrisaun. Husi Timor? Husi Timor, sin. Husi Timor, husi ita-nia konsultora, husi ita-nia business woman di'ak ida, mana Leonia Lemos, ninia, bolu naran saida? Ninia brand maka ita bele haree ne'e, ninia brand ne'e maka saida? Varaidame, brand Varaidame ne'e dry fruit, hahán be ai-fuan, ai-fuan maran sira ne'ebé sira habai hanesan ne'e, ita bele haree. Depois karik kolega, tim fó bee lai, ita fó ilustrasaun ida. So, iha ne'e ita iha bee, depois pelumenus ita iha bee uitoan, ita kahur ne'e ai-fuan sira, ai-fuan matak sira, ai-fuan hamutuk 10, oin 10 mak iha laran. 80% ne'e ai-fuan lokál, 20% hanesan ai-fuan husi rai-liur. Tanba iha, ita seidauk bele kolleita apel, ka kuda apel ho di'ak iha Timor, entaun ne'e. So depois ita tau iha bee, ita iha 5 to'o 10 minutus hanesan ne'e. Ita sei haree milagre mosu. Karik ne'e bele akontese duni. Milagre mosu, nia kór sai oin seluk tiha, no nia sai juice ida ba ita. So, ita tau hanesan ne'e, depois ita husik hela. Uza bee. Ita bele bee hemu, bee Aqua, ne'e la presiza bee malirin, la'ós tenke ser bee malirin, ka bee manas. La'ós jelu, eh? La'ós, la'ós. Água baibain mós di'ak. Água baibain, bee baibain. Entaun, ne'e tau hamutuk iha 5 ba 10 minutos. So, nia, ita-nia juice dry, nia bolu dehan detox. Ne'e nia sei bele fó hamenus risku ba diabetes, kolesterol, asam urat, nia mós bele hamenus stroke, tensaun, moras fuan. Entaun, di'ak tebetebes, ha'u haree ema barak komesa hemu, konsumu ita-nia timoroan, produtu Timor, timoroan mak halo. Ne'e mana nia amiga ne'e, mana Leonia. Amiga Leonia Lemos ne'e, ami na'in-rua amiga i desde pré-sekundária ami na'in-rua hamutuk. Ba tan sekundária mós ami na'in-rua hamutuk. Hamutuk. Ida la, iha eskola ida maibé diferente klase. Ok, no agora karreira mós diferente. Ah, ida-ne'e. Ok. Diferente klase, i agora nia kolega agora iha parte ba hanesan ita dehan iha produtu nian. Ok. I ida-ne'e mana Leonia, ami be gosip lai, eh. Ami hamutuk iha hatene malu muito bem. Ok, ok, ok. Ok, ha'u tenta haree, fui ke milagre mosu duni ona. Ok. Ne'e kór oin seluk duni ona, sin, kolega sira. Ita haree nia kór oin seluk ona, kór ne'e, ne'e tanba ai-fuan sira ne'ebé maka iha laran ne'e, dry fruit ne'e maka hamutuk. Entaun, ita bele haree, ita bele hemu hamutuk, nia kór oin seluk duni. Tebes, nia kór oin seluk. Mezmu ita hoban de'it. Ya, ita hoban de'it. No nia tenke, labele liu, ita bele rai, maibé labele kleur liu, ita uza ba dala, bee la iha ona, ita bele troka bee. Depois, oh, nia komesa sai, nia. Mais ou menos loron ida ita hoban dala hira, tuir ninia durasaun? Tuir informasaun, mana Leonia bele fó hatene fila fali, tuir informasaun. Tuir informasaun, ita bele troka dala rua ou ba dala tolu. Kada loron ida. Kada loron ida. Depois ne'e remata, ita bele soe ona. Ninia ida ai-fuan sira iha laran ne'e. Ah, ita bele soe. Mas ita bele troka dala rua ou ba dala tolu. Bele konfirma fila fali iha mana Leonia Lemos ninia be pájina. Pájina. Ok, ita mana, ita koko took mana Leonia, mana nia bestie. Ah, ha'u-nia bestie Leonia Lemos. Ohin loron ha'u mai iha podcast. Podcast, ha'u bele koko ha'u-nia amiga. Ninia. Enak, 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 enak. Kapás. Nia rasa ne'e oinsá, mana? Ita hemu hanesan ai-fuan, eh? Ai-fuan duni, ai-fuan ne'ebé maka ita foin, ita bele dehan katak ida-ne'e tanba maran ona ka lae. Maran ona. Maibé ita hemu sente hanesan nia fresku hela. Sabór iha, ya? Sabór iha, fresku hela. Fresku. Kolega sira, keta haluha bele kontaktu mana Leonia Lemos, depois bele hetan ninia obra sira ou ninia produtu sira ne'ebé mak di'ak ba saúde. Sin. Hanesan ohin ita temi ne'e, di'ak tebetebes atu hamenus moras oioin, ka risku moras. Hanesan diabetes, ou kolesterol, ka asam urat. Asam urat, ya. Husu ba sé mak agora daudaun akompaña hela iha ami dada lia ne'e. Bele haree hela ha'u-nia amiga Leonia Lemos ninia. Loos, loos. Produtu ida-ne'e di'ak duni ba ita-nia saúde. Ya. Di'ak ba tensaun, hamenus tensaun. Hamenus mós tensaun, sin. Tanba agora ha'u foin koko, ya. Enak duni. Ida-ne'e di'ak duni, garante duni ba ha'u-nia saúde. Ah, furak lahalimar. Ok. Entaun, ita-nia atividades tuirmai iha Gleno, ha'u rona kois de'it. Ne'e atividade saida, mana? Ida-ne'e, atividade ida-ne'e, asaun fó apoiu ba sira jurista advokasia ida-ne'e, jurista advokasia ninia programa. Entaun sira husu atu Asosiasaun Feto Jurista atu apoiu liuhusi atu ba dada lia ho ita-nia feto maluk sira, feto dadur sira iha Gleno. Ok. Maibé ida-ne'e, asaun sei fó apoiu ba jurista advokasia. Ok. Tanba ida-ne'e mós liuhusi fundu husi UNDP nian. Ok, ok. Sin, ida-ne'e. Entaun ita ba dada lia ho ita-nia maluk feto dadur sira iha Gleno. Ho intensaun ka ho objetivu saida, hanesan ita fahe informasaun de'it ka? Informasaun kona-ba atu aprezenta katak iha Timor mós iha feto ne'ebé maka harii ona asaun feto jurista, atu hakbiit feto jurista sira seluk, oinsá atu promove feto sira no atu haree kona-ba igualdade jéneru sira-ne'e, dezigualdade, diskriminasaun. Entaun, ida-ne'e la'ós asosiasaun mesak, maibé ida-ne'e asosiasaun hanesan fó apoiu ba jurista advokasia, tanba jurista advokasia presiza asosiasaun ninia apoiu. Oke, oke. Entaun, ida-ne'e mak ita sei bá haree, tanba sei iha mós iha workshop ida ne'ebé maka sira, asosiasaun sira tenke partisipa hotu. Hala'o. Oke. So, jurista advokasia sira, além de ita bá vizita no fó informasaun, fó koñesimentu, seidauk fó asisténsia, tanba ita seidauk hala'o asaun ruma, atividades ruma, to? Sin, sin. Ita fahe hela informasaun de'it ba ita-nia feto dadur sira. Além de feto dadur sira, jurista advokasia mós halo tan formasaun ka vizita field visit ka. Ne'e iha tan fatin seluk ho iha grupu seluk ne'ebé mak konsidera hanesan grupu vulneravel, grupu sira grupu vítima ka, ou iha buat espesífiku ruma sira hanesan ne'e ka lae? Ida-ne'e ha'u bele dehan katak ida-ne'e sira husi jurista advokasia sira-nia. Oh, sira mak hatene liu. Hatene, ha'u labele hatene. Oke, oke. Relatóriu sira tama. Tanba ne'e ema nia regulamentu internál, polítika internál nian ita labele atu hatene to'o iha ne'ebá. Maibé atu dehan katak asaun atu apoiu. Apoiu sira liuhusi ba feto dadur sira, oke, atu haree, atu fó fahe formasaun kona-ba feto nia direitu, ida-ne'e maka atividade ne'e jurista mak presiza asaun feto jurista nia apoiu. Nia apoiu, oke. Di'ak, ita fila fali ba oinsá ita bele sai membru. Oinsá ita bele, ita rejistu ka, prosesu ne'e oinsá ita bele rejistu sai hanesan membru ba asosiasaun. Asosiasaun. Maka hanesan ohin ha'u dehan ona, kritériu ne'ebé mak ita Além de kritériu, kritériu, ita mós iha, ami iha asaun iha ninia formatu ne'ebé mak via eletróniku, karik sira ne'ebé mak hakarak atu tama iha asaun ne'e rasik, sira bele bá iha ami-nia pájina? Pájina Facebook, Asosiasaun Feto Jurista. Oke. I depois ami mós iha ami-nia formatu via eletróniku, email, oke, atu sira bele preenxe, iha perguntas balun ne'ebé mak wainhira atu sai membru, nia presiza atu hatán ba perguntas hirak ne'ebé maka iha eletróniku ne'e atu nia bele. Oke, so wainhira ita asesu ba tama iha pájina Facebook asosiasaun nian, iha ne'ebá iha tiha ona formuláriu, ka? Sin. Oke. Klaru. Iha ne'ebá sira like tiha, i depois karik sira ne'ebé maka hakarak atu tama liuhusi membru asaun balun. Oke. Sira tanba tama tenke liuhusi membru asosiada balun. Oke. Atu fahe link ba sira, sira ne'ebé mak hakarak duni. I interesante tebes hakarak sai membru iha asosiasaun. Entaun liuhusi ita-nia feto jurista seluk ne'ebé mak iha asosiasaun ne'e laran, sira bele fó link ba sira. Oh, oke, oke. Atu sira bele preenxe, hodi nune'e haruka fila fali. Oke, oke. Oke. So, kolega sira keta haluha akompaña nafatin ka bele bá vizita iha pájina Facebook asosiasaun nian, haree, imi bele haree iha, Sin. Ezemplu iha kraik, sira-nia be Facebook page. Iya. No mós bele kontaktu direta sira, Sin. Liuliu asosiasaun para bele hetan informasaun. No ikus liu, bele hetan motivasaun no aprende hamutuk ho Asosiasaun Feto Jurista Timor-Leste. Maka hanesan. Tanba asosiasaun ne'e hamriik hakarak atu hakbiit feto jurista i la iha limitasaun ba feto jurista sé de'it mak hakarak atu partisipa ka sai membru ba iha asosiasaun ne'e rasik. Oke. Sai ita atu servisu hamutuk luta i atu haree ba feto nia direitu ba partisipa iha sistema justisa ba dezenvolvimentu ba nasaun, ita-nia nasaun rai doben Timor-Leste. Oke. Di'ak, obrigada barak ba mai, doutora, i ita hasoru malu fali mós iha loron seluk ita-nia dada lia. Oke, di'ak, obrigada mós ba iha estúdiu podcast nian tanba bele konvida asosiasaun, em nome asosiasaun ne'e rasik, bele mai dada lia i fahe formasaun balun atu ba jurista balun ne'ebé hakarak atu sai membru ba iha asosiasaun, bele de'it. Oke. Hanesan ohin doutora, mana sira hato'o ona. Obrigada i lokraik di'ak, boa noite. Kalan di'ak. Kalan di'ak. Dadeer di'ak. Dadeer di'ak. Oke. Entaun hanesan baibain, ita-nia live painting mós remata ona, ita-nia pintór mundu. Ha'u bele hetan, oke. Mana ohin, doutora ohin husu hela de'it ne'ebé ha'u hanoin be. Atu hanesan ka la hanesan ita haree hamutuk. Ai, Jesus. Oke, surpreza. Tarang. Ai, gaya loos, bonita. Oke, bele haree. Agradese, di'ak. Ha'u agradese tebes, tanba ha'u bele hetan pintura sira ne'ebé gaya husi Mundo. Maun Mundo. Obrigada. Entaun, kolega sira, joven maluk timoroan tomak, obrigada ba ita-boot sira-nia partisipasaun no pasiénsia rona no akompaña ita-nia dada lia ida-ne'e, ho Asosiasaun Feto Jurista Timor-Leste, iha sesaun ida-ne'e, ita hasoru malu fila fali iha sesaun tuirmai, ho kolega seluk, ho maluk seluk, ho bainaka seluk, Feto Forte, Justisa Forte.